เรามีกำหนดการมาเริ่ม9 โมงตรงนะครับแต่ว่าเนื่องจากฝนตกก็แล้วกันก็จะเฉียวแล้วก็เปิดรอยก็จะเลท15 นาทีก็คิดว่าอีก5 นาทีจะเริ่มนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เรามาถึงแล้วจะได้เป็นการรวบรวมเวลาทุกท่านนะครับทางราชาวดีก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านให้ความสนใจในการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับซึ่งการอบรมครั้งนี้เนี่ยคงไม่ใช่การอบรมพยาบาลแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นเช่นเราเห็นคนที่มีโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่การอบรมครั้งนี้เราจะได้ความรู้นอกเหนือเพิ่มเติมจากที่ว่าคือไม่ว่าเราจะเป็นพวกคนป่วยคนมีเป็นโรคประจำตัวอะไรแกก็จะให้ความรู้ในการปฐมพยาบาลซึ่งผมเคยอบรมกับแกมาครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นประโยชน์มากนะครับก็เลยเชิญชวนนะครับให้คุณยอดดีได้มาให้ความรู้พวกเราสิ่งที่แกมีความรู้สึกกับพวกเราก็คือแกมีความรักในขอนแก่นเรานะครับเนื่องจากแกมีภรรยาที่เป็นมวลแล้วก็อยากจะให้สิ่งดีๆกับจังหวัดของเราเพื่อให้พวกเราที่มาได้ความรู้แล้วไปใช้ได้จริงก็เลยอยากให้ผมเชิญชวนให้หลายๆแผนกหลายๆฝ่ายมาเพื่อให้เราไปถ่ายทอดต่อนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขออนุญาตจะถ่ายทอดวิดีโอถ่ายบันทึกวิดีโอไว้นะครับเพื่อจะได้ทบทวนเพราะว่าผมไปมาผมก็ลืมเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมีอะไรที่จะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับก็คงเป็นที่มาที่ไปของวันนี้และที่สำคัญคือแกเนี่ยไม่ได้คิดค่าอะไรทั้งสิ้นแต่ยังมีของแจกของอะไรมาให้เป็นของชีวิตพวกเรานะครับก็ผมคงจะแนะนำนะครับคุณจอให้พวกเราได้รู้จักกันต่อนะครับโอเคครับไม่ให้ตัวดีรู้ครับคุณจอดีครับ Okay, I don't know what he's been telling you. Okay, we tell him about today we come here to join the course because of your love and want to teach our knowledge about the first stage of course. Right. Okay, yes, my name is John Dean and I'm from England and I teach first aid. I teach people how to save life in emergency. ครับตอนนี้คุณจอก็ยังทำงานอยู่ที่ลอนดอนนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเป็นหน่วยรถกู้ชีพจะแตกต่างจากรถกู้ชีพบ้านเราเพราะเขาเป็นสถาบันที่จะช่วยเหลือชีวิตโดยเฉพาะเลยที่นู่นเพื่อจะให้จะมีความรู้ในกล้องมันเป็นสีเหลืองนะค่ะพี่ๆหน่อยสิ Okay. My wife at the back here, she is from Cologne and I come to Thailand every year. ครับก็คุณจอห์นได้ขออนุญาตให้นำแฟนแกที่กรุงเทพที่กระนวลครับขอปรบมือให้กันครับ And when I was here 3 years ago, there was a boy who drowned in the swimming pool at the hotel where I was in Cologne. โอเคเมื่อ3 ปีที่แล้วคุณจอห์นได้พบเห็นเด็กจมน้ำที่โรงแรมที่กระนวลแห่งหนึ่งทำให้เป็นที่มาของแรงจูงใจที่จะสอนพวกเราครับ He was only 3 and nobody knew what to do. Everybody thought he was dead. But I resuscitated him and I got him back. Yeah. And after that, when I go to this hotel in Cologne, I teach the staff every year. ครับในครั้งนั้นที่แกเห็นเด็กอายุ3 ขวบจมอยู่ใต้น้ำแล้วก็ไม่มีสตาฟของโรงแรมหรือรีสอร์ทนั้นมีความรู้เรื่องการช่วยชีวิตเลยแต่ก็มีความเกิดในเหตุการณ์นั้นแกก็ได้ช่วยชีวิตจนเด็กนั้นปลอดภัยหลังจากอยู่นั้นมาก็ทำให้แกได้มาตั้งใจว่าทุกปีจะต้องสอนให้ทุกคนเพื่อให้ความรู้ครับ Now, what I want to do today is I want to show you
how you can save someone's เรา life ไม่ต้องเอา without anything, no equipment, nothing, not even หรือว่า ambulance. มันต้องเจอแฟน You can save เป็น life น้ำไฟหรือว่า just by helping people into the right position, like we have up here. โอเคหลักการที่แกจะถ่ายทอดให้เราวันนี้คือการช่วยชีวิตโดยไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือใดๆเลยหรือแม้แต่รถพยาบาลที่อยู่ใกล้ตัวก็คือเป็นการช่วยชีวิตด้วยตัวเปล่าครับ Okay. จำไม่ติด Emergency first aid is what you มันต้อง do ชัด without anything. Just do it with your bare hands. Sometimes you might want to wear like a pair of gloves, but apart from that, you don't need anything. ครับก็เป็นการเสริมที่กล่าวเมื่อสักครู่ครับว่าในสถานการณ์จริงแล้วเราจะไม่มีอุปกรณ์อะไรอยู่ใกล้ตัวเลยเพราะฉะนั้นโดยคอร์สนี้ก็จะใช้การช่วยชีวิตด้วยมือเปล่าโดยที่มีอุปกรณ์หรือหาอุปกรณ์ใกล้ตัวเท่านั้นเองครับ Okay. In England, in the workplace, everybody has to know first aid in case there's an accident. Yeah? But it seemed to me in Thailand, not that many people have any idea how to save a life. Say if there's a car accident or like that boy drowned, nobody seems to know what to do. ครับถ้าเป็นคนอังกฤษแล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการความรู้เบื้องต้นในการช่วยชีวิตนะครับแต่สำหรับบ้านเราแล้วจะน้อยมากที่มีความรู้เรื่องนี้ครับ Okay. I am not going to just talk to you this morning. That is not what I intend to do. I am going to get you to actually get up and do things. The best way to do first aid is to get up and do it yourselves. หลักการวันนี้ก็คือจะเป็นการฝึกภาคปฏิบัตินะครับต้องลองทำดูทุกท่านก็ทำให้เราต้องมีการจัดห้องเพื่อให้ใช้พื้นที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ครับ Okay. And I'm going to start by looking at these 6 positions on here. And I'm going to get you into groups of about 4 people. And you are going to decide what position the person needs to be in. ครับมีวัตถุดิบาลโฟกัสในการพูดครับก็อยากจะให้แบ่ง4ท่านต่อ1กลุ่มนะครับเพื่อที่จะเป็นการฝึกภาคปฏิบัตินะครับ so we start around over Well, now, yeah, we can have the police versus the army versus the tourism. โอเคครับก็ให้ท่านพยายามเล็งๆนะครับ4ท่านต่อครับ Okay. So we need to, shall I do that? I go around? Yes. Yeah. So can we have like 1, 2, 3, 4? Yeah. 1, 2, yeah. 1, 2, 3, 4. You want to separate? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yeah. 1, 2, 3, 4. Yeah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay? Good. And they all need to stand in their space on the floor. ขอเชิญทุกท่านที่แบ่งเป็น4กลุ่มให้ก้าวมายืนอยู่ตรงที่ว่างด้านหน้าไม่มีกลุ่มเลยครับ4ท่านต่อกลุ่มนะครับนี่ก็ได้ครับขยายนะขยายกลุ่มแรกครับไม่ต้องเป็นหน้าขยาย Okay. They're going to take it in turn to be a casualty. Yeah. And the others in the group are going to decide what position they need to be in. Yeah. So, ครับก็เดี๋ยวแกจะนำสาธิตให้ทุกกลุ่มนะครับเชิญครับโอเคครับเลย okay. One person stand forward, or the other 3 step back. ครับขอ1ท่านในแต่ละกลุ่มก้าวเป็นตัวแทนออกมาหน้าเพื่อจะเป็นผู้ให้สาธิตครับ1ท่านกับกลุ่มครับ
wrong, yeah, and you have to decide what to do. Yeah. Okay? Hot day, yeah, standing for a long time, starting to feel very faint. Yeah. โอ Okay? เคเหตุการณ์สมมุตินะครับเรายืนอยู่กลางแดดร้อนจัดมากทำให้ผู้สาธิตท่านเนี่ยเกิดอาการวิงเวียนจะเป็นลมครับ Yeah. So I want you to help them into a position for someone who feels faint. ครับก็ขอให้แต่ละกลุ่มลองคิดดูว่าเนี่ยคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเรามีอาการดังกล่าว3 คนที่เหลือจะลองให้เขาพักอยู่ในท่าไหนที่ถูกต้องเดี๋ยวเป็นอธิบายให้ฟังโอเคครับได้เลยครับนะฮะลงไปนั่งหรือนอนตามภาพได้เลยครับคิดว่าภาพไหนท่าไหนถูกต้องครับ Okay? Help them. Okay. All right. That is a really good start because you are all wrong. Really good start because they're all wrong. โอเคครับทุกท่านเป็นสตาฟที่ดีมากผิดหมดเลย No, think again. They are faint. Not enough blood in the head. ที่มาก็คือเนื่องจากเลือดโออีสานออกเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ผ่านนี่คือปัญหาครับ Okay. So, how do you get blood back to the brain? นี่คือเราจะต้องทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองให้ได้ครับคือสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นลองคิดดูครับว่าท่าไหนจะถูก Yes. เริ่มปรับแล้วนะครับ This one. โอเคภาพที่3เป็นภาพที่ถูกต้องนะครับ Okay. โอเคเราได้เทคนิคแล้วนะครับ1 เรื่อง How quickly you think they should get up? คิดว่าใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับที่จะใช้ท่านี้นอนเพื่อจะให้เลือดไปเลี้ยงสมอง 1 2 3 4 5 minutes เท่าไหร่ดีครับ 5 minutes okay Answer is when they are ready. อ๋อตัวทีไม่ได้ใช้เวลาก็คือเมื่อเขารู้สึกพร้อมก็ค่อยพอไม่ได้ใช้เวลาจนจับนะครับเมื่อไหร่ที่คนที่มีรู้สึกดีขึ้นครับ You get them up too quickly, they go down again. Okay. Good. Second one in the group. Second one. ท่านที่2สลับออกมาครับสลับกันครับ You are lying on your back. Like that. ขอให้ท่านนอนหงายครับท่านที่2 Okay. Somebody has punched you on the nose. ถ้าถูกต่อยที่จมูกครับหงายลงไปนะครับเหตุการณ์สมมติ Yeah. And you have a nosebleed, blood coming out of your nose. มีเลือดไหลออกที่จมูกนะครับหลังจากที่ถูกต่อยครับ Help them into a position for nosebleed. For nosebleed. Nosebleed. ครับมีเลือดไหลที่จมูกครับ yes โอเคครับมีเลือดไหลออกจมูกนะครับอย่า Yeah. เบรกครับท่าไหนที่เหมาะสมครับเชิญเลยครับดูจากนี่เลย Okay.
is up, yeah. Is the head forward or back? ครับได้ทั้งสองข้างนะครับเอาหัวเอ็นด้านหลังนี้โน้มไปข้างหน้านะแต่ว่าให้หัวสูงขึ้นแบบที่ทำอยู่ครับ Which do you think? กระท่าไหนดีครับที่เราบอกควรจะโน้มไปข้างหน้าหรือว่าหงายไปข้างหลังครับเวลาจะย่างนะแบ็ค Forward. โอเคผิดครับต้องโน้มไปข้างหน้า Forward. And where do you squeeze the nose? ครับ Back. Yeah. There. Yeah. Forward. So that makes it this one. You don't have to be sitting in a chair. Yeah. Up and forward. Squeeze the nose like that. Yeah. How long does it take for bleeding to stop? ครับ How long? คิดว่านานจะก็เห็นนะครับที่จะบีบจมูกแล้วก็โน้มข้างหน้าเพื่อจะให้มันหยุดไหลเนี่ยครับ How long do you think? ถ่ายครับสักเท่าไหร่ครับนาทีครับ5 minutes Yeah, 5-10 minutes. 5-10 นาทีนะครับที่จะอยู่ในท่านี้ครับ It should take, yeah. If you can't stop it after half an hour, they should go to hospital. ถ้าไม่หยุดภายในไม่ภายในครึ่งชั่วโมงยังไหลต่อเนื่องเนี่ยเราทำแบบนี้ก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า5-10 นาทีปกติจะหยุดนะถ้าเราต้องหยุด5 นาที Yeah. ครับ Okay. Good, yeah. Number 3. Number 3. You are sat on the floor. พ่อเนี่ย Sat. นั่งทุกท่านนั่งบนพื้นครับ No, look, only one. โอ้ sorry ขอท่านเดียวผมผิดเองครับ The third one. ท่านที่3สักครู่เดียวครับคิวท่านที่3ท่านเท่านั้นยืนครับผมพูดเราเนี่ย Right, and you have cut your leg, and you will bleed from the leg, gushing out all over. Yeah, lots and lots of blood coming from the leg. ครับ Yeah. โอเคเหตุการณ์สมมตินะครับก็คือท่านที่นั่งอยู่เนี่ยมีเลือดไหลออกตลอดเวลาที่บริเวณขานะครับนี่เหตุการณ์สมมติ so what should we do right Yeah. คิดว่าควรจะปฐมพยาบาลด้วยท่านไหนครับเลือดออกที่ขาไหลไม่หยุดตลอดครับถ้าสารวัตรโดนสเก็ตระเบิดครับ เลือดไหลไม่หยุดทำไง เราตกลงเลือดไหลมีความสุขแฮปปี้อยู่สุด Consider our age. Yeah. Okay. Yes, it is this one again. Yeah, but much more life-threatening. Yeah. ครับก็เป็นท่าที่ถูกต้องนะครับต้องให้ขาสูงเข้าไว้นะครับตรงนี้ครับ Yeah. And you need to get the leg as high as possible. ครับให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับให้ยกขาสูง And you need to put a lot of pressure on the leg. Pressure. แล้วก็ต้องบีบเส้นเลือดที่บริเวณเหนือแผลนั้นให้หยุดล็อกไว้นะครับไม่ให้เลือดไหลนะครับ Okay. Yeah. Good. Number 4. ท่านที่4ครับสลับครับท่านสุดท้ายในกลุ่ม Standing. Yeah. ให้ยืนขึ้นครับผม You are holding your chest. Yeah. And you are going really blue and sweaty. Yeah. ก็เหตุการณ์สมมตินะครับก็คือแน่นหน้าอกแล้วก็เหงื่อท่วมตัวไปเลยนะครับ so ครับทีนี้
and you have a pain, a really bad pain in the middle of your chest. Yeah? So it looks like you are having a heart attack. ครับก็เป็นเหตุการณ์สมมติว่าปวดในหน้าอกอย่างแรงเหมือนกับเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันอะไรทำนองนั้นเหงื่อท่วมเลยครับนี่ครับ Okay, out them into position. โอเคครับเลือกเลยครับควรจะทำท่าไหน Okay, some of you are definitely dead. และทำท่าแบบนี้บางส่วน Breathe. กับอาการของคนที่เป็นโรคหัวใจเฉียบพลันก็คือจะหายใจลำบากครับ Yeah. And you want to take the strain off ท่า your ใดที่ heart. มีท่าใด ก็คือจะต้องทำให้หัวใจทำงานให้สะดวกทำในทางที่สะดวก And this position is the best position to help your breathing and your heart. ครับเพราะท่านี้จะทำให้หายใจได้สะดวกที่สุดนะครับกว่าทุกท่าครับ Yeah. When the ambulance comes, because you need an ambulance, they should get them into the ambulance in that position. ครับและถ้าเกิดเมื่อรถพยาบาลมาถึงนะครับก็ต้องให้เขาอยู่ในท่านี้ต่อไปนะครับที่จะส่งต่อที่โรงพยาบาล Okay. And if you have an aspirin, ไม่ได้สิ้นเลย Yeah. ถ้าเกิดมีทานยาแอสไพรินครับ you have an aspirin, you get them to chew it slowly. Chew slowly. อ๋อยาต้องให้ที่ให้เขาเคี้ยวไปด้วยยาประจำตัวคนที่เป็นโรคหัวใจครับต้องใช้ยา Yeah. Okay. Because that will help it not getting any worse. ครับเราจะเป็นการประคองไว้ไม่ให้แย่ลงนะครับ Okay. But position very important. แต่เรื่องท่าตรงนี้สำคัญที่สุดครับจะเป็นท่าที่ทำให้หายใจได้ Okay. Number one again. Number one in your group. Yeah. ท่านที่หนึ่งของเราเดิมครับ Okay. You have cut your head. Yeah. Big cut on top of your eye. Yeah. Cut to your head, and you are feeling very woozy. Pain. Yeah. เหตุการณ์สมมติครับท่านที่หนึ่งก็คือมีเลือดออกบริเวณหัวนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าหน้ามืดครับตรงนี้ครับครับ Okay. ท่าไหนครับที่จะประสมพยาบาลที่เกิดครับท่านแรกครับอยู่เลย all the same Not too bad. Yeah. Not too bad. The position is this one. โอเคถูกต้องทุกท่านนะครับ Okay. Because we want to get the head up. เพราะเราต้องทำให้บริเวณที่เป็นแผลในสูงเพื่อจะทำให้เลือดหยุดไหลนะครับ Yeah. And you need to pinch it. Pinch. ครับต้องบีบแผลไว้ด้วยนะครับตรงนี้ครับ Yeah. And ask them why can't you raise their legs? ท่านรู้ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ให้ขาสูงกว่าหัวครับไม่ให้ใช้นอนนะครับครับเพราะอะไรครับมีใครตอบได้ไหมครับเลือดมันจะไหล so the blood is flowing from the high to the low right Yeah. ครับ If you get the legs up, it will bleed more. ถ้าเรายกขาสูงขึ้นเนี่ยเลือดจะยิ่งไหลแรงแล้วก็มากเลย Okay, good. Yeah. Number two. Number two. ครั้งที่สอง
standing, yeah, and you have come out of the water, and you have been struggling in the water, and yeah, water is in your stomach, not in your lungs, yeah. You have stomach full of water. ครับเหตุการณ์สมมุติก็คือเราสำลักน้ำเข้าไปเต็มท้องเลยนะครับครับ Okay, you got them out of the water. Now what position? ก็เราลองนำตัวขึ้นมาเราจะทำท่าไหนดีครับตรงนี้ครับครับ Yes, good. You are all correct. ในตอนนี้ครับทุกท่านทำถูกต้องครับ Well done. Yeah. Okay. On their side. Okay, number 3. Now, you have some very poisonous snakes in Thailand. ท่านกำลังพูดถึงงูพิษครับครับ And you have been bitten by snake on your left arm. On your left โอเคเหตุการณ์สมมติโดนงูพิษที่แขนซ้ายครับกัดที่แขนซ้าย and you're feeling very bad. แล้วเราก็เริ่มจะวิงเวียนแล้วครับอันนี้ครับ Okay. You need ambulance, เราต้องเรียกพยาบาลครับ but you need to put them in a good position while you wait for the ambulance. ระหว่างที่รอรถพยาบาลหรือรถไปส่งเนี่ยเราจะต้องจัดท่านั่งให้ถูกต้องครับตรงนี้ Okay? ท่า Which ไหนครับ one? เชิญครับดูการแขนซ้าย Interesting. คล้ายๆกันได้เส้น Yeah. They're not too bad, but it's not right. The arm that's been bitten, yeah, should it be above or below the heart? Pastor. คุณจอถามว่าแขนเราควรจะอยู่สูงกว่าหัวใจหรืออยู่ต่ำกว่าครับ Below. Yeah, below. But they probably won't want to sit like that. Yeah? So they really need to be on their side. This one again. With the bitten arm down. ครับอาจจะใช้ท่าตรงนี้ด้วยถ้ากรณีที่ต้องการให้แขนอยู่ต่ำกว่ามากๆนะครับครับ Yeah? โอเค And you could maybe put something around like ครับก็ใช้เชือกขันชะเนาะครับ tourniquet. to protect the Yeah. ครับ Okay. ครับ Alright, good. Yeah. Number 4. Yeah. เบอร์ท่านที่สี่ครับ You are sat on the floor. ให้นั่งลงพื้นครับท่านที่สี่ครับ You have had a very bad day. แบบนี้ Wow, I tell you. ครับ You have broken your left leg. Broken your left leg. And you are bleeding from your right leg in accident, car accident. โอเคเหตุการณ์สมมติเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขาซ้ายหักขาขวาเลือดไหลครับ both leg left one Left one broken. right one is bleeding Right one bleeding. ครับขาขวาเลือดไหลขาซ้ายหักครับเหตุการณ์สมมติครับ Okay.
นะครับจะให้ขาขวาที่เลื่อนไหลสูงนะครับ You need to get the bleeding leg up. ครับก็ทางด้านขวาสูงไว้เพราะว่ามีเลือดไหลแล้วจะชะลอการไหล Yeah, with pressure on the wound, ครับ but you can't lift the broken leg. แต่ฝั่งที่หักนี่ห้ามไปแตะต้องห้ามไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ขาซ้ายนะครับ Because the bone is broken and it might come เพ out. ราะว่ากระดูกมันจะทิ่มมาได้นะครับครับ Okay? Right. Number one again. Number one again. อันนี้คือครับ And you are sat on the floor. ครับนั่งลงเหมือนเดิมครับท่านที่หนึ่ง Okay. Now you have also been run over by a car. Let's say. ครับถูกรถชนครับ Full of blood is the liver. Yeah. The car has hit you there, and you are bleeding inside, losing lots of blood inside. โอเคเหตุการณ์สมมติก็คือเลือดตกในตับเสียหายนะครับ inside Inside. brain Yeah. ครับ Yeah. ครับ Ambulance is on its way. Okay. Not playing on its way. Yeah. But if you don't get them into the right position, they could be dead by the time the ambulance arrives. โอเคคุณจอดบอกว่า ถ้าเราดูแลไม่ถูกระหว่างที่รอรถพยาบาลเหตุการณ์ที่เลือดไหลภายในที่ตับเนี่ยจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับระหว่างที่รอรถครับ Okay, so you're either going to kill them now or save them. Yeah. เพราะฉะนั้นพวกเราจะฆ่าเขาหรือเขาจะช่วยชีวิตเขาก็เป็นตรงนี้นะครับที่การทำท่าที่ถูกต้อง Okay. อย่างไรครับท่านไหนครับ Okay. Dead. Dead. เสียชีวิตหมดเลยนะครับ Dead. Dead. Nearly dead. Dead. Yeah. ไม่ถูกทั้งคนเลยครับ Okay. The position is this one again? The position is that one. ครับท่าที่ถูกต้องต้องขาสูงครับ Yeah. Because they are losing blood inside. You can tell about the bruising and the swelling. Yeah. ก็เหตุผลก็คือเพราะว่าเลือดเราเสียเลือดจากข้างในนะครับตรงนี้มันก็จะมีอาการเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาครับ Yeah. So you have to keep them conscious, aware. ครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้เขาตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับ And the only way you can do that is to have their head down and their legs up. เพราะฉะนั้นต้องทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเพื่อจะให้เขาฟื้นมาห้ามหลับห้ามเป็นลมไม่ต้องยกขาเพื่อให้เลือดเลี้ยงตรงนี้ Yeah. If you sit them up, they go. Yeah. If you get them on their side, they go. Yeah. If you get them in that position, you might keep them alive until the ambulance ก็ถ้าตราบใดที่เลือดไปเลี้ยงสมองอยู่เขาจะยังหายใจอยู่นะครับจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึงครับ Okay. So you see how important it is to get the position right. เพราะฉะนั้นเราคงได้เห็นข้อสรุปแล้วครับว่าท่าที่ถูกต้องในการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยจะมีผลทำให้บุคคลที่เราเข้าไปดูแลเขาเนี่ยรอดชีวิตหรือเปล่าครับ Okay. Right. Number two.
Number 2. You are on your back. On your back. Lying on your back. นอนลงหลับครับ Something has fallen and landed on your chest here, on your ribs. Now, something's fallen. ครับมีอะไรล้มใส่บริเวณหน้าอกเรานะครับทำให้หายลงไปอย่างนี้ครับ Yeah, and you have broken 2 or 3 ribs. ซี่โครงหัก2 ถึง 3 ซี่ครับ Yeah, and you are really struggling to breathe. ครับแล้วก็เริ่มมีเลือดไหลข้างในครับ Yeah. Anyone ever injured their ribs? Ask them if มี anyone ใคร injured เค their ย ribs. มีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ Anyone? No? Oh, lucky. If you injure your ribs, it's very difficult to breathe. ถ้าคนเจอเหตุการณ์นี้จะหายใจลำบากมากนะครับซี่โครงหักครับ This person would not stay where they are if they had broken their ribs. They would get themselves into the right position. ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจะไม่สามารถอยู่ในท่านี้ได้เลยนะครับต้องจัดท่าที่ถูกต้องครับ Yeah, but I want you to think about what that position is. ก็ช่วยกันเลยครับอยู่ในท่าไหนที่จะเหมาะสมกับซี่โครงหักครับเลือดไหลครับ Right, now, this is a time when the casualty will know better than you. Sorry again. When the casualty will know what to do more than you will as they yeah. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้สาธิตจะต้องรู้ให้ดีกว่าทุกๆคนเหมือนตัวเราตัวเองครับ Yeah. And they would not want you to do that. Yeah. Not too bad, I suppose, but those of you on your backs, yeah, they wouldn't want that. ครับ This one, not too bad, yeah? That's good, yeah? Because the position is this one again, yeah? Like that. This one, but they need to lean one way, yeah? Do they lean to the bad side, like that? That side, or the good side? Which do you think? เราคิดว่าเราจะเอียงไปทางไหนครับถ้าเกิดเราด้านที่เราหักเนี่ยเอียงไปฝั่งที่เราหักหรือเอียงไปฝั่งตรงข้ามที่เราครับแล้วก็ไปใส่ Bad side. Bad side, yeah? And they probably will hold their ribs like that, yeah? To stop them moving. ครับ so เราต้องพยายามหยุดการไหลตรงนี้ครับ so ครับ Yeah? And that is the only side position that is comfortable for them. so ถ้าเรา so we take this down right Yeah. เวลาเอาด้านที่เจ็บลงเราก็ต้องพยายามกดไว้ไม่ให้เลือดไหลจะทำให้สบายนะครับไว้เอาข้างที่หักครับ Okay? Good. Some of you have died this morning, but it doesn't matter. เขาบอกว่าบางท่านในที่ได้เกิดการโกงตายไปแล้วนะครับไม่เป็นไร Because if it happens for real now, maybe you will remember how important positions are and get it right. แต่ไม่เป็นไรครับถ้าได้เกิดขึ้นจริงก็เราหวังว่าจะทำให้หลายๆคนที่
นี่รอดชีวิตนะครับตรงนี้ครับครับ And if you like, when we sit back now, if you like to take one of these sheets each from the front. ก็เป็น Yeah. Oh, yeah. Yeah, got enough for ก็ขอ everyone. ให้มารับในรูปท่าทางที่จะถ่ายเอกสาร I'll pass them around. นะ Yeah. ครับ If you all sit down, I'll pass them around. Yeah. ขอโทษทีครับเดี๋ยวแกส่งต่อถ้าไม่พอเดี๋ยวทางโรงแรมถ่ายเพิ่มให้นะครับ ผมว่าเข้าใจง่ายเลยก็ดูแล้ว If we haven't got enough, we can photocopy it. ครับ Might just- Okay. I'll go through this with you. I apologize if the Thai translation does not make sense. โอเคจะขอโทษด้วยนะครับถ้าคำแปลภาษาไทยอาจจะดูไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่าคุณเนี่ยจะช่วยแปลให้นะครับ Okay. Now, the first one at the top, we didn't do that one. This one here, yeah. If somebody has stomach pain, then the best position is to raise their knees. Yeah. ก็ภาพแรกนะครับเป็นกรณีที่มีอาการปวดท้องแล้วต้องชันเข่าขึ้นนะครับตรงนี้ครับ Yeah. Or if they have a cut across. หรือมีบาดแผลที่ช่องท้องนะครับ Yeah. Okay. Second one, we just did that one for ribs. Yeah. ครับ Ribs and for heart attack. ครับก็อย่างที่เขียนไว้ครับกรณีที่ซี่โครงหักหรือกรณีที่เป็นหัวใจเฉียบพลันนะครับตรงนี้ก็ใช้ท่าที่สองครับ Okay. Number 3, the first one we did was faint. Yeah. Faint. ครับอันนี้ก็คือกรณีเป็นลมนะครับหน้ามืดตาบอดอย่างที่เขียนไว้นะครับครับก็หรือเลือดไหลนะครับหรือเลือดสูงนะครับ But the other one is shock. Shock is when you lose, say, a lot of blood. ก็คือว่า the fourth one Yeah. ครับท่านี้ก็เนี่ยนะฮะเป็นท่าจมน้ำตายด้วยนะครับจมน้ำเฉยๆไม่ตายนะครับแล้วก็ใช้ยาช็อกใช้ยาเกินขนาดงูกัดยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับน่าจะใช้ท่านี้นะครับ Okay. Drowning is number 4, which is we get them on their side. If drug overdose or snake bite as well. That's a more. That's a more. Oh, Thank you. Yes. see that one? Drug overdose pills, things. Yes, I already saw Snake it. bites, yeah. Yeah. And also for unconscious breathing, which we do after we have coffee. Okay. Number 4 was head injury, where we raise the head and shoulders. ครับภาพที่5ก็คือกรณีที่มีบาดเจ็บที่บริเวณหัวและก็ไหล่นะครับตรงนี้ที่ทำให้สูงกว่าตัว Yeah. And also for stroke.
Stroke is like a bleed or a clot in the brain. Stroke. Yeah? Can you explain that? ใครรู้ไหมครับ stroke เป็นไงอ๋อโอเคเส้นเลือดแตกครับ Yeah? อยาก Like an old person right now. อยาก Yeah? เป็นอะไรแตกครับ Okay. And then this one is, it says asthma. We struggle with your breathing. Yeah. Nosebleed. ครับ Is that one? If you have an allergic reaction, like a sting or something like that. Yeah. ครับก็อย่างที่บรรยายแล้วนะครับว่าพวกของคือเลือดไหลกระดูกแพ้นะครับก็ให้ใช้ท่านั่งนะครับครับ And a fractured jaw, break your jaw, ครับครับ go forward like that. Yeah? And the last one is not up here, is flat on their back. Yeah? If they break their spine. ครับ Yeah? But they are not choking. Not choking. ครับ You กรณีที่บาดเจ็บที่กระดูกสันหลังรุนแรงนะครับตรงนี้ก็ให้ใช้ท่านี้นะครับ Okay, so you keep that and look back at it and you will remember. Yeah? Okay? Now, before we have a break and a cup of coffee and maybe a biscuit or something, yeah, we will do choking. after that Now, ตอนหน้า you're choking now, yeah? You tell them that. Then they will not choke on their coffee. ก็ก่อนที่จะไปทานอาหารเบรกนะครับอยากจะสานถึงการเขาเรียกว่าอะไรปั๊มหัวใจนะครับที่ถูกต้องนะครับก่อนที่จะไปเบรกครับ Okay, I'm going to show you somebody choking on the screen. Oh, better do this. She was choking on an apple, yeah? And you look at her, and she has gone red, flushed. Yeah, can you tell them that? เป็นอาการสำลักใช่ไหมผมไม่ได้ดูเกิดติดคอตัวกลางครับติดทางเดินหายใจ Yeah. Her eyes ตาเหลือก bulge. She dribbles saliva. Saliva. ครับ Yeah. And she grabs herself around the throat. Yeah. So you could see she is choking. ครับตอนนี้ก็สำลักหายใจไม่ออกนะครับ Okay. When somebody is choking, you only have minutes, maybe 2 or 3 minutes until they are dead. ถ้ากรณีที่คนเจอเหตุการณ์นี้เรามีเวลาที่จะช่วยชีวิตเขาภายใน 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับถ้าพลาดจากนั้นแล้วก็คือเขาคงเสียชีวิตตายครับ Yeah. And when people choke, most of the time nobody knows what to do. โดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่รู้จะทำอะไรถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองนะครับ And they die very quickly, and they should not die.
nobody who chokes on food should ever die if there's somebody with them. ครับซึ่งถ้าโดยส่วนใหญ่เราจะไม่รู้ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะผมจะเสียชีวิตหรืออย่างที่เราเคยเห็นว่าเป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราแต่ถ้าเรารู้แล้วตั้งแต่วันนี้เราก็จะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นครับ Yeah. People panic. People panic and they like this. Yeah. They don't know what to do. ครับก็เขาอาจจะออกอาการครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับ And they watch them and they go really red and then really pale and then blue and then they collapse and they die. ขั้นตอนก็คือพอเขาติดคอแล้วคนป่วยเจ็บแบบนี้ก็จะหน้าดำหน้าเขียวหน้าแดงสุดท้ายก็ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตครับ Okay, we really need to know how to treat someone properly when they are choking. โอเคครับเราก็จะดูกันแล้วครับตอนนี้ว่าเราจะช่วยชีวิตที่คนที่เจอเหตุการณ์นี้ยังไงครับ So what do you think? What do you think we should do? ถ้าคิดว่ายังไงครับเราจะทำแบบไหน Any ideas? มีใครเสนอแนวคิดไหมครับ Any thoughts? What do you think you should do first? เอาเลยครับมีใครจะลองเสนอครับคิดว่าทำอะไรก่อนดีครับเห็นแบบนี้แล้วทำอะไรครับปลาลูกหลังลูกหลังที่เสร็จ Yeah? Not like that. No, no. No. First thing you should do is to say something to them. ถามก่อนครับท่านแรกถามผู้ป่วยก่อนเลย And although it sounds stupid, this is what you should say. Are you choking? ถามเลยครับคุณสำนักติดคอใช่ไหมถามคนที่เราเห็นอาการ Because they might have something stuck in their throat, but they can still talk. ครับเพราะว่าบางทีไม่ได้ติดคอเขายังพอจะพูดสื่อสารกับเราได้นะครับว่าเขาเป็นอะไรครับ Yeah. So if you say, "Are you choking?" and they say, Yes, I am choking on a piece of apple. เขาอาจจะพูดได้แบบที่แกพูดว่าแอปเปิ้ลกำลังติดอยู่ในคอใช่ไหมครับ then they are not really choking. ถ้าแบบนั้นแสดงว่ายังไม่ติดคอจริงๆนะครับ And they can cough it up. เขาสามารถสำลักมันออกมาได้นะครับ Okay. But if you say, "Are you choking?" and they just go, แต่ถ้าออกอาการแบบนี้พูดไม่ได้นะครับแสดงว่าติดคอจริงๆนะ then you are going to have to hit them. ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องใช้วิธีที่ป่าพูดแล้วต้อง But not with a fist. You are going to give them up to 5 back blows. I'll demonstrate. Can I use you to demonstrate? อ้าว Standing there. I'll put this down. Like this. Move forward. Hold them. And you hit them with the heel of your hand. Like this. I'm not going to hit him. Go on, off the up. Yeah, like this. Up to 5 times. Yeah. ครับก็ทำแบบที่ว่านะครับ5 ครั้งครับเพื่อจะให้เป็นโปรเมไป Up to 5 times. But if that doesn't work, you have to do something really aggressive. ถ้ายังไม่ออกมาก็ทำให้หนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับกระแทกให้หนักออกมา Yeah? And those are called abdominal thrusts. I'll show you. Okay? So,
get them to lean forward and you make a fist and you put your thumb inside your fist like that, yeah? And you put it, can you all find, can you ask them to find their belly button? สะดือตรงสะดือครับสะดือครับ And the bottom of their rib cage. Find that on yourself. Yeah? Find that on yourself. ครับลองค้นหาสะดือตัวเอง There and there. Yeah? And you put a fist in there. Okay? Don't do it to yourself. And what you do is you grab the fist from behind and I won't do it to him, right out. Right in and right up. Right? Down that. Right? ครับก็อ้อมไปข้างหลังแล้วก็วัดขึ้นมาครับ And it goes right under the rib cage, up onto the diaphragm, underneath your lungs. And pushes feel this right underneath, feel the goes right inside, right up onto the diaphragm under your lungs, and forces the air out of your lungs. ครับก็ทำแบบนี้เพื่อจะให้อากาศเนี่ยมันดันขึ้นมานะทำมาจนถึงใต้ปอดนะครับ Yeah. But people don't do it properly. People do not do it แต่คน properly. ไม่ได้ทำแบบนี้ Yeah. People do this, and this does not work. นี่คือวิธีที่ผิดนะครับ People do this like that, pushing like that. เขาแค่ทิศทางนี้ That does นี่ this not way work. ไหมนี่ this way ครับ Yeah, it's got to go up as well if it is going to work. นะต้องวนขึ้นนะครับเพื่อจะแค่ให้เศษออกมา Yeah. If you do that properly, when someone is choking on food, it will always work. ถ้าเป็นกรณีเศษอาหารติดคอถ้าใช้วิธีนี้จะมีผล 100% นะครับทุกอาหารจะออกมาเลย Yeah. If say it was a grape. Yeah. Say it was a grape. ถ้าเป็นองุ่นติดคอครับ Yeah. And it was stuck down here in the throat. Yeah. You do an abdominal thrust, and it will shoot right across the room. Yeah. Yeah. True. โอเคถ้าเป็นองุ่นแกบอกว่าสมมติองุ่นติดคอผมแล้วทำแบบนี้มันจะพุ่งออกไปเลยนะครับ Yeah. It is that good. That นี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีผลที่จะช่วยได้จริง Yeah. But if you don't do that, they will die. ๆครับถ้าเราไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ตายแน่นอนครับสำหรับคนที่ติดคอ Yeah. So you do up to 5 blows on the back, up to 5 abdominal thrusts, and then if it hasn't worked, you start again. โอเคขั้นแรกนะครับข้อหลัง5 ครั้งถ้ายังไม่หายแบบนี้5 ครั้งถ้ายังไม่หายอีกวนกลับมารอบเดิมปุ๊บหลังใหม่ It's again like a cycle Yeah. so we have only 2 or 3 minutes Yeah. Only 2 or 3 minutes. เราทำให้จบภายใน 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับไม่งั้นเขาจะมีปัญหา But you mustn't panic, because if you do it properly, it will work and you will save their lives. แต่ต้องทำให้ถูกขั้นตอนนะครับไม่ใช่ว่าทำแต่ว่าไม่ถูกอย่างที่พูดกดอย่างเดียวแต่ไม่ม้วนขึ้นก็ไม่ออกมาแล้วเราต้องตั้งสติแล้วก็ทำให้ถูกตามที่ว่าก็จะช่วยได้ But this is very dangerous. You're going in and up, and you can injure the ribs. แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลกับซี่โครงนะที่เราทำแบบเราไม่รู้แหละ Yeah. You can injure the stomach, ครับ the liver, อาจจะมีผลกับอวัยวะภายในนะครับมีปอดอะไรอย่างเงี้ย Yeah. So if you have given these abdominal thrusts,
they should go to hospital to be checked. ครับก็หลังจากเราแก้ไขตรงนี้ได้อาหารกระเด็นออกมาแล้ว ต้องให้เขาไปตรวจภายในที่ตรวจอวัยวะภายในที่ตรวจภายในที่โรงพยาบาลครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากกระทบกระทั่งกับอวัยวะ But people die from choking every day, and the reason they die is that nobody knows what to do. ครับก็สรุปว่าคนเสียชีวิตทุกวันนะครับจากเหตุการณ์อาหารติดห้องเนี่ยทุกวันเพราะว่าเราแก้ไขไม่ถูกวิธีครับ So, how happy now do you think you are to stop and have a coffee and not choke? โอเคแกบอกว่าก็ขอแสดงความยินดีที่พวกเราทุกคนมีความรู้ตรงนี้ แล้วก็ไปทานกาแฟแล้วอย่าให้สำลักติดคอนะครับโอเค Okay, stop for a break. ครับ Yeah. เราเบรกสัก10 นาทีครับทานกาแฟแล้วก็ I'm glad. There would be far fewer people dying when accidents happen. ครับก็อย่างที่เรารู้นะครับก็เป็นประโยชน์ของความรู้เรื่องการช่วยชีวิตประโยชน์ได้ทำให้ช่วยชีวิตผู้อื่นได้ครับ Yeah. So what you learned today, try not to forget it, and teach your family and your friends, and one day they might save someone else's life, even yours. ครับแกก็หวังว่าความรู้ที่ได้จากห้องเรียนเนี่ยเราก็คงจะถ่ายทอดให้กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ใช้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่จะช่วยชีวิตคนครับ Okay. Yeah, my daughter, when she was 10, she choked on a piece of meat. ครับลูกสาวแกเมื่อตอนอายุ10 ขวบมีพิซซ่าแล้วก็ชม Meat. เนื้อก็อาหารที่มันเป็นเนื้อที่คอครับ Yeah. And because I knew what to do, I hit her so hard that the meat shot out onto the plate. ครับแต่แกทำด้วยตัวเองก็คือแกใช้การแบกเนี่ยแล้วก็ให้เนื้อที่ว่ากระเด็นออกมาก็เป็นการช่วยชีวิตคนไปนะครับ If I hadn't known this, then she too may have died. So it is really important, you know. ซึ่งถ้าแกไม่มีความรู้แกก็คงจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ Okay. Now, someone asked me, a gentleman over there asked me what would happen if you were on your own and you were choking. If you were on your own and nobody to do this, just you on your own, how would you deal with it if you were choking? Yes right โอเคแกถามว่าถ้าเราสำลักอาหารแล้วไม่มีใครที่อยู่รอบข้างมาช่วยเราเนี่ยเราจะทำยังไง Okay. What do you think? Can you hit yourself? เราจะทุบตัวเองได้ไหม You can. You can hit yourself. ทำได้นะครับทำได้ Back of your hand. Like that. from the back ระดับเลย And if you're choking, you can probably do it really hard because you'll land desperate. ครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเริ่มต้นด้วยตัวเองว่าเราจะรู้จังหวะครับ There was a woman on my course last year who choked in a lift. โอเคมีคนเดินเขาสำนักอาหารที่เดิน Lift, elevator, yeah, lift. Yeah? ที่เลย Yeah, in a lift on a suite, an orange suite. แกยกตัวอย่างให้ฟังนะครับมีคนสำลักกาแฟอยู่ในลิฟต์ครับติดคอ Yeah. And she did this, yeah, really hard, ที่ลิฟต์นั่นเซล yeah, in the lift, and a suite shot out and broke the mirror. แล้วคนผู้หญิงคนนั้นก็ทำแบบนี้ให้ตัวเองแล้วบอกว่าไอ้ตัวของหวานอะไรที่ว่ากระเด็นไปติดกระจกอยู่ที่ลิฟต์เลยนะครับ So you can do it, yeah? ครับเราก็สามารถทำได้เองครับ But you can't do this to yourself. แต่ก็ทีนี้ทำไม่ได้นะครับต้องตัวเองทำไม่ได้ Because you won't let yourself do it. Make sense?
You won't let yourself do it properly. เราไม่สามารถที่ทำได้เองนะครับ You need someone else to do that. ต้องให้ผู้อื่นช่วยครับวิธีนี้จะ Yeah? Now, if you can't get this out, after doing the 5 blows, 5 abdominal thrusts, then you are, of course, going to need an ambulance. Now, is it in Thailand? It's 119, isn't it? What number did our... ก็ได้นับเลย Yeah. after that ครับตอนนั้นแกบอกว่าเสร็จแล้วก็ต้องแจ้งในหน่วยรถฉุกเฉิน number 191ถ้าติดครบเยอะกด999หรือ112ถ้าขอนแก่นฉุกเฉินก็กดอะไร1669 669. Okay. 669 Oh, 669. Oh, 4 numbers. Too long. Too long. Be dead by then. แกบอกว่ายาวจังตายพอดีก็ว่าอย่างนั้น Okay. Now, if it's an adult or a child, then you would do what we just showed you before the break. ครับก็ The choking. Yeah? You could do the 5 back blows, 5 abdominal thrusts on an adult or a child. ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะครับ If this is the child, then you could even put them over your lap and do the back blows like that. ถ้าเป็นเด็กก็ความหน้าลงแล้วก็ทุบหลังลงต่ำได้นะครับถ้าเป็นเด็กครับ And you might need to do the abdominal thrust. You might need to kneel and do it. ครับก็ใช้ท่านี้ได้นะครับถ้าเป็นเด็กนะครับ Okay. If it is a baby, if it's a baby that's choking, how would you know that a baby is choking? เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเด็กเล็กมีอาหารติดคอเขาพูดไม่ได้เราจะรู้ได้อย่างไร Okay, what do you think? How would you know a baby is choking? Just a little ใคร bit. รู้ไหมครับจะรู้ได้อย่างไร Any ideas? ไร What do you think? What do you think? What do babies always do when they are unhappy? ครับมีอะไรที่เด็กก็จะแสดงออกครับเวลาเขารู้สึกไม่สบาย What do they always do? บางครั้งเด็ก They cry. They cry. Yeah. If a baby is choking, it cannot cry. ถ้าติดคอเด็กจะไม่สามารถร้องไห้ได้นะครับถ้าติดคอเด็ก Okay? And they are going red and pale and blue. And they're like this. ครับ And they can't cry. หน้าก็จะแดงแล้วเปลี่ยนเป็นหน้าเขียวคล้ำแล้วก็ไม่สามารถที่ส่งเสียงได้นะครับอาการที่ติดคอเด็ก Okay. So you have to give them 5 back blows. เหมือนกันครับก็คือใช้วิธีทุบด้านหลังนะครับ5 ครั้ง You put them over your lap and you hit them with the heel of your hand. Yeah? กู้มือ But it is not like winding them, getting the, making them burp. Yeah? Not like that. You go like that with a baby. Yeah? อย่าเป็นเหมือนรูปหลังนะครับต้องให้แรง Not like that. It's like that. It's hard. Yeah? Even though it's a baby, you've got to hit them hard. You try to get out. อีเวนต์อยู่เบบี้ Even if it's a baby. แม้ Yeah? จะเป็นเด็กก็ตามนะครับก็ต้องใช้ความแรงเหมือนกันนะครับอย่าเบานะ Okay. If that doesn't work, then you cannot do the abdominal thrusts. นะครับ No. แต่เด็กไม่สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้นะครับต้องใช้สายด้านหลัง from the back side นี้ Baby too small. เพราะว่าเด็กเล็กเกินไปที่จะโดน So what you do is between the nipples, ครับ you put 2 fingers and you push in, in and up like that. ครับแล้วก็ถ้าเป็นเด็กนะฮะถ้าด้านหน้าแต่ใช้วงไม่ได้ก็ต้องใช้ทูฟิช 2 fingers กดลงไป in and up like that.
ปั๊มลงไปนะครับ up to 5 times. Yeah. ก็ว่าต้องดิ้นปีก And while you're doing that, you look in the mouth. Look in the mouth while you do it. Like this. ให้มองดูที่ช่องปากดู And ก็ if you see it in the mouth, mash it. แล้วพอเห็นเศษอาหารเริ่มออกมาทางปากก็อย่างที่แกทำกว้างแล้วก็ครับ Okay? Make sense? Any questions on choking? Any more? มีใครมีข้อถามนะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้สำลักเรา Okay? Happy? Fine? สบายดีไหม Okay, right. I'll show you a couple more things on here, and then we're going to unconsciousness. Okay, I show you first of all this one. Okay, she's cut herself across her hand. Yeah. So, how would you treat her? We get back into your groups of 4. Back into your groups of 4. ให้กลับไปกรุ๊ปเดิมนะครับ4 คน Back into your groups of 4. นะครับ One of you, yeah. One of you. What number do we get up to? 2. ที่ถึงเบอร์ไหนแล้วคนที่แสดง The next one in your group is with a cup hand like that, and there's a piece of mug in it. เหตุการณ์สมมติก็คืออย่างเมื่อกี้นะครับแก้วปากมือแล้วก็มีเศษแก้วฝังในฝังมือด้วย Okay, so you all stand. ครับยืนขึ้นครับ One of you has a piece of the cup or the mug in their hand. Yeah, okay. Off you go. Think about position. จะใช้ท่าไหนครับมีแก้วปากมือฝากมือมา Treat them and get them in a position. เมื่อกี้เบอร์ไหนจะในร้านเบอร์ไหนฮะเบอร์ 3นะครับที่เบอร์ 3ต่อเลยครับเป็นผู้แสดง What position do you want to get them in? And what are you going to do about the piece of mug that's sticking out of their hand? ท่าไหนครับแสดงนะครับเป็นท่าไหนนะครับ How do you think they feel? How do you think they feel? แล้วเราคิดว่าคนเจ็บเนี่ยจะรู้สึกยังไงครับเราต้องลองพิจารณาการดูบางคนไปโดนแก้วปักให้ They need to go down. They need to go down in this position again. ท่านี้นะครับ Yeah. Up their hand needs to be up. Yeah.
ชูมือให้สูงแต่ว่าเอ็นก็ลงครับ They need to be on their back with their hand up. Yeah? But what about the piece of mug that's sticking in their hand? Are you going to take it out or are you going to leave it in? แต่ให้ระวังเศษแก้วที่ยังปักอยู่ในฝ่ามือแกถามว่าต้องหยิบออกเลยหรือว่าปล่อยเอาไว้ก่อนครับนี่คือคำถามจากคุณจอห์น leave he said leave Yeah, leave, yeah? Why are you going to leave it in? What happens if you take it out? ทำไมถึงปล่อยไว้ทำไมถึงไม่เอาออกครับ Yeah? he said he's taking out the blood is more going up Yeah. ถูกต้องครับเรื่องการแสดง That's right. Good. If you take it, it is stopping it from bleeding. Yeah? Okay? So you need to, I use you, yeah? You need to do this with your arms and hold it up like that. Yeah? ครับให้บีบมือแล้วก็ชูสูงขึ้นไปครับ Okay. Right. Okay, sit down again. ครับ Right, I'll show you this one. Okay, he hit his head on the step, and he may be concussed. He's hit his head here, and I'll explain concussion. Yeah? Shaking of the brain. Shaking of the โอเค brain. ก็อุบัติเหตุแล้วก็มีบาดแผลที่ตัวหัวแล้วก็แรงแล้วก็สั่นนะครับการสั่น Yeah. If you are concussed, you get knocked out. Very short time. ถ้ามีอาการแบบนี้เราจะสามารถหมดสติภายในระยะเวลาสั้น Yeah. And you can't see properly. แล้วก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับมองไม่เห็นครับ You can't remember what has happened. จำอะไรไม่ได้ And you have headache. ปวดหัวครับ Yeah. That person should go to hospital. ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ Yeah. If they don't go to hospital, up to 2 days later, there can be bleeding inside the skull. ครับ Yeah. ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ แต่ถ้าไม่รักษาภายใน2 วันจะมีเลือดออกเลือดข้างข้างในการอันตราย And they can die from something called compression. ครับ Yeah. ก็จะเสียชีวิตนะครับ Yeah. So that person, you can't just say, oh, you're okay. No, if it's like that, they do need to go to hospital. ครับจำเป็นนะครับต้องไปโรงพยาบาลนะครับหลังจากช่วยประถมพยาบาลนะครับ Okay. Right. Now, I'll show you another one. I'll show you another problem, and we can talk about it. Let's have a look at this.
Now he is just sat there. Yeah. What might be wrong with him? What could be wrong with? คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ Give me some ideas. What could be wrong with him? something fall down his Is his head head? Yeah. What else? อะไรไหมครับเขาจะของหมดในหัวที่ว่า What else could be wrong? แล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ครับแล้วก็หัวใจนะ Might have had heart attack. Yeah. He might have been bitten by a snake. Yeah. ถูกกัดได้ไหม He might have had a blow to the head yesterday. ครับ Yeah. All sorts of reasons. He is unconscious afterwards. How do you know that he hasn't fainted? He did faint first, didn't we? Today. Faint, but and then fall to the floor. How do you know he hasn't fainted? เราจะรู้ได้ยังไงครับจะทำยังไงครับก็เขาหมดสตินะครับครับจบครับ What do you think? พวกเราตายครับ If you walked into a room and somebody was on the floor, how do you know they haven't fainted? Because if they fainted is just, oh, it's too hot, and you just collapse, yeah? เราจะรู้ได้ไงครับถ้าเดินไปแล้วไปพบคนหมดสติอยู่บนพื้นเนี่ยจะรู้ว่าเขาเป็นลมหรือเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะมีวิธีดูได้ยังไง How do you know? Any ideas? If it was hot today, yeah, and I was standing for a long time, and then I started to go like this, yeah, and I just fell to the floor like this, yeah. How would you know that I have fainted? ดูได้ไงครับว่าคนเป็นลมไหมมีวิธีสังเกตยังไงครับถ้าให้คนนอนหมดสติsweat Yeah, but you could sweat with heart attack. แต่ว่าเป็นโรคหัวใจก็เหงื่อออกได้ครับก็เป็นตัว Any other ideas? มีใครมีข้อทายข้อสังเกตอะไรไหมครับ Because if somebody has fainted, you don't need an ambulance. เพราะว่าคนที่เป็นลมไม่จำเป็นต้องใช้รถพยาบาลก็แก้ไขเบื้องต้นเขาก็หายนี่แหละฮะที่แกถามว่าทำอย่างไรถึงจะรู้ว่าเขาแค่เป็นลมเฉย If they faint, you just do this, and they come around. Yeah? So, if they recover quickly, you need to faint. โอเคก็วิธีเช็คง่ายที่แกพูดนะครับถ้าเห็นคนหมดสติให้ยกขาขึ้นสูงเขาก็จะรู้ตัวขึ้นมาที่ช็อตข้ามเลยก็โดยเร็วเลยนะครับก็นี่ก็คือเป็นลมธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากเลย But if they have been bitten by a snake, if they have had a heart attack, if they have had a blow to their head, or any other reason, they will not come round. แต่ถ้าคนที่เกิดจากสาเหตุอื่นอย่างที่พูดเนี่ยถ้าเรายกขาขึ้นแล้วเขาจะไม่ดีขึ้นครับ Okay. And then they are an unconscious person, and you are worried about the blood, saliva, vomit, and tongue that can block their airway. ครับทีนี้ถ้าไปเจอคนหมดสติที่ไม่ใช่เป็นลมแบบที่พูดแล้ว เราต้องมาให้ความสนใจกับที่จะพูดเมื่อสักครู่อย่างที่คออะไรต่างๆว่ามีอะไรขวางทางลมเขาไหม Okay, so I need someone who's going to be ครับ able ขอ to ได้แบบเดินให้ใครช่วยครับเริ่มเจอครับ You can just be on the wall. ลายแบบทางเราลงวางที่ไหนครับ Okay, right. Your arms to your side. โอเค Okay. เสียชีวิตวันนั้นที่ทำ I walk into the room, and there he is on the floor. Yeah. What's his name? เริ่ม Room. Yeah. Room. Yeah. Okay. Right.
I look around to see if there are any dangers. He might have been electrocuted. Yeah? ครับก็ก่อนอื่นแกเข้ามาในห้องแกเห็นปื้มนอนหมดสติอยู่แกก็ดูสภาพแวดล้อมทั่วไปว่าโดนไฟช็อตไหมหรืออะไรเกิดขึ้นไหมก่อนที่จะกล้าเข้าไปครับ Yeah? I can't see any dangers. So now I need to talk to him to see if I can get a response. หลังจากที่แน่ใจแล้วจะไม่มีอันตรายถ้าเราก้าวเข้าไปเนี่ยก็เดินเข้าไปเพื่อจะเช็คดูว่าเขาตอบโต้อะไรแบบนี้ครับ Okay, so I say, can you hear me, bro? Can you hear me? It's John, the first leader. ได้ยินไหมเพิ่มนี่จอนะได้ยินไหม No. So I come down and I shout, open your eyes! Open your eyes! Yeah? No. No? Nothing, yeah? And now I try some painful, hurt. โอเคท่านก็ต้องเริ่มแบบ But I don't kick him. Yeah? Not that much pain. I just touch his shoulders like this. Nothing. No response. So he has not fainted. ถ้าเป็นแบบนี้แล้วพอไปเช็คดูแล้วยังไม่ตอบสนองแสดงว่าไม่ใช่เป็นลมธรรมดาละหมดสติครับ Okay? So now I worry about his tongue. His tongue could fall to the back of his throat. ตอนนี้แกเริ่มกังวลแล้วว่าลิ้นจะถูกวางทางเดินครับ So what I do is I put my hand on his forehead here, and I press. I have to let go. And then I put 2 fingers there, and I lift his chin. ครับนี่คือวิธีที่แกจะเช็คเบื้องต้นว่าลิ้นจุกคอหรือเปล่าครับครับ Tongue is attached to the lower jaw. if Tongue comes away from the back of the throat. แล้วก็ให้มั่นใจว่าลิ้นไม่ขวางทางเดินครับที่ขาหายใจครับ Okay. Now I check his breathing for 10 seconds. I come down, and I look, and I listen, and I feel. ครับวิธีแรกก็คือเช็คว่ายังหายใจอยู่ไหม10 seconds 10 วินาทีนะครับที่จะเช็คดูว่าหายใจครับ And he is breathing, โอเคครับยังหายใจครับแสดงความยินดีด้วย which is good. still okay He is breathing, but he is unconscious. แต่ว่ายังหมดสติอยู่นะครับแต่ว่าหายใจครับ So I have to stop him choking on his vomit, on his saliva, on his blood, ครับ on his tongue. ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามเคลียร์เรื่องไม่ให้มีอะไรไปให้ระบบทางเดินหายใจเขามีปัญหาครับ So I have to get him over on his side, but I have to do it all because he is unconscious. ครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำให้ฟื้นขึ้นมาด้วยตัวเขาเนื่องจากว่าเพิ่มหมดสติไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ Okay? So I can come down here. I'm going to get this arm here out of the way. Yeah? I'm going to check his pockets because they might stick into him. He's got keys. Like that. ครับแกต้องตรวจดูว่ามีอะไรที่มันเป็นอันตรายอยู่ในร่างกายกระเป๋าหรือเปล่าพวกนี้ครับ Okay? He's got glasses on. Yeah? So I take them off ครับคือแรกก็ต้องถอดได้ก่อน and place them in his hand. Like that. ครับ I take this hand and I place the back of that hand against his face, like that. ครับตามที่แกแนะนำนะครับ Okay? Then I take his knee, the outside of his knee, and I raise it up until his foot is on the floor. And I tuck it in like that. ครับใช้เท้าขึ้นนะครับให้เท้าลงครับ And now all I have to do is to press on his knee
and he goes over on this side. ครับที่เป็นวิธีนะครับ Okay? ครับ Then I take his leg and I just uncross it. And I get it right over like that. Yeah. His hand on my hand still. ครับมือของมือจะอยู่บนมือแกนะครับแก And then I take my hand out. มือออกครับ Yeah. And now I get his head back. Yeah. And I check his breathing again. เช็คอีกครั้งครับว่าหายใจอยู่ไหมครับ Back of my hand. Yeah. And I check for any other injuries. ครับ Yeah. Now, if I am alone, I can now call an ambulance. But if I have somebody with me, I will stay with you until the ambulance arrives. โอเคถ้าแกอยู่คนเดียว ถ้าเราอยู่คนเดียว เราก็พยายามติดต่อกู้ชีพเข้ามาช่วย แต่ถ้าอยู่สองคน in case of two I could send the other ก็ one. ให้คนไปติดต่อหาคนมาช่วยนะครับ Yeah. But what you've got to remember is if somebody is unconscious, they could stop breathing any minute. คนที่หมดสติแบบนี้พร้อมที่จะหยุดหายใจได้ตลอดเวลาต้องระมัดระวังครับ Yeah. Because the brain controls the breathing. ซึ่งจากสมองจะเป็นตัวสั่งการหายใจครับ So you can't just leave it here and go and make a cup of tea. เพราะฉะนั้นจะห่างตัวก็ไม่ได้เลยต้องคอยดูอยู่ตลอดครับ You have to stay with him and keep checking that he's still breathing. ต้องคอยตรวจสอบตลอดเวลาว่ายังจะหายใจอยู่ครับ Because he's not asleep. He is not asleep. He is unconscious. ก็ขอไม่ได้หลับนะครับต้องหมดสตินะครับเพราะฉะนั้นต้องคอยดูตลอดเวลาครับ Which is very dangerous state to be in. Yeah. ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายนะครับเลยต้องคอยดูแลใกล้ชิดครับ Okay? จะสังเกตได้ลอง Okay, go. Well, ขอบคุณครับขอบคุณให้พูดเลยครับ now, I want to get you all to do that. Yeah? I want you to find a partner, and I want one of you on the floor, like Drew was there, and I want the other one to stand with their feet. At their feet. เพราะว่าติดตายได้การแสดงที่ Yeah. ว่า It's twos. เขาขอให้จับคู่นะครับ แล้วก็นอนมีคนหนึ่งยืนครับเพื่อจะทดลองกันครับเป็นคู่กัน Okay? ครับ In twos. Find someone to work with. Find space. แล้วก็หาช่องว่างที่ว่างครับ But don't do anything yet. Tell them not to do anything yet. ไม่ทำอะไรนะครับให้คนหนึ่งยืนคนหนึ่งนอนก่อนนะครับ Space in the middle. ขยับมาตรงหน้าได้นะครับตั้งแต่กลางที่ว่าง Plenty of space from here in the middle. Space in the middle. ที่ว่างตรงกลางครับขยับได้เลย I don't want you in a big pile when you turn over. Yeah. Make sure you got space. ต้องเผื่อที่ต้องพลิกตัวตามที่ผมนะครับ Drag him by his feet. Right. Now stand at their feet end. ให้ยืนอยู่ปลายเท้าครับคุณครูให้ยืนอยู่ปลายเท้าครับ And I'm going to talk you through step by step. ครับเดี๋ยวแกจะทยอยสอนทีละขั้นนะครับ Okay? So stay with me. Stay with me as I talk you through. Yeah? So come in, look around,
All do that. Look around. What ตามที่ they แกแนะนำขั้นตอนแรกคือเข้ามาเห็นปุ๊บเราต้องเช็คสภาพแวดล้อมว่ามีอะไรอันตรายเกิดขึ้นไหมมีอะไรรั่วไหมมีอะไรอันตรายหรือเปล่า Can you hear me? In Thai. Can you hear me? เอาเลยครับถามที่ใช่ไหมเรียนเลยครับ Tell them who you are. Tell them who you are. บอกเขาว่าเราเป็นใครครับบอกชื่อเราครับ And then come down next to them. Come down next to them and shout, "Open your eyes." แล้วก็ย่อตัวลงไปถามเขาใกล้ๆครับลืมตาขึ้น Tell them you're going to touch them and touch their shoulders. โอเคครับ Touch their shoulders. เริ่มแตะไหล่ครับแตะไหล่ครับแตะไหล่เขาเรียกครับ And that would be a good time to shout for help. So go, help, help. Shout for help. ก็ผู้ชาว Shout for help. โอเคให้ทุกคนขอความช่วยเหลือครับช่วยด้วยนะครับแต่แล้วก็ถ้าเกิดก็ไม่ช่วยด้วย One hand on their forehead. One hand on their forehead. แต่หน้าผากครับแต่หน้าผากเช็คดู And 2 fingers under their chin. สองนิ้วที่ปลายคางนะครับจะ And lift their chin. แล้วก็จับทางเลยขึ้น Lift their chin. ครับ And get your head right down. And listen for breathing แล้วก็ for ก้มลงไป 10 seconds. ฟังเสียงหายใจครับเราก้มลงไปฟังเสียงหายใจ Keep chin lifted. Keep chin ส lifted องขางขึ้นเลยนะครับ while you check the breathing. Okay? Are they breathing? โอเคครับยังหายใจอยู่ Yeah. I hope they're breathing. Yeah. If they are breathing, then you've got to put them into the recovery position. If somebody is with you, you could send them for help. ครับทีนี้เรารู้ว่าเขาหายใจแล้วก็เริ่มจัดท่าอย่างที่แกบอกไว้นะครับเพื่อจะทำให้ท่าให้ถูกต้อง Right, get the arm drilled step by step. The arm next to you to the side. เริ่มที่แขนก่อนครับ Come in next to them with your knees. This arm up here. This arm. Yeah. Come in next to them with your knees. And then check their pockets, and glasses. ล้วงกระเป๋าเพื่อนก่อนครับตามไหม And then get the hand against their face. Put their hand against their โอ face. เคครับเอาแตะที่แก้ม The hand against the หลัง face. มือนะครับ Other way around. This hand against the face. ครับ Other way around. This hand this way. This hand against the face. Yeah. Oh, you got it already. Yeah. That's okay. Yeah. Hold on. Hold on. Okay, and raise the knee up. Raise the knee up. ยกเข่า On the ขึ้นครับ outside. Keep your hand against theirs. เข่าฝั่งตร Don't ง let ข้าม go. เข่าฝั่งตรงข้ามนะ The hand won't stay ตรง there. ข้ามกับมือ Put your hand against hers. Put your hand against hers. Put your hand against hers. The other knee. The knee furthest from you goes up. Not that one. This one. Okay? And not that one. That one. Okay? Press on the knee. Keep holding the hand. Press on the knee. Push on the knee. Push on the knee. ครับกดเข่าลงเพื่อให้เขาพลิกตัวครับ And they come around to you. ครับกดเข่าลงเพื่อให้เขาพลิก Okay? Oh, you've gone the wrong way. You pushed her away. Should come towards you. Yeah? They must come towards you เราต้องหัน and หน้า not มา away หา from ก็ them. ต้องหันหน้ามาหาเราครับกดหันหน้ามาหาเรา But it doesn't, to be honest, it doesn't matter if you do push him away from you or if you make a bit of a mess of it. แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอาจจะเป็นตรงข้ามก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ All that matters is that you get them on their side.
ครับแต่ขอให้เป็นด้านข้างเพื่อจะ Yeah. ทำต่อ It doesn't matter if you make a bit of a mistake how you do ไม่ it. เป็นไรครับไม่มีปัญหา But you must remember, if a person is unconscious and breathing, then they must go on their side. แต่ถ้ามีการเลือดไหลออกเนี่ยเราต้องอยู่ในด้านนั้นนะครับด้านที่เลือดไหลออกให้เขาหันหน้าฝั่งที่เลือดไหลให้เราเห็นนะครับ Okay, so I want you to swap round and let the other one have a go ครับ on you. สอง Swap ข้าง round. กันครับเริ่มกลับมาแล้วเปลี่ยนแข่งครับ Time for revenge. See if you can do it now. I'll watch you do it. ครับตัวแรกเนี่ยคือเรามีเพื่อนเชื่อมา Yeah, let's see if you can do it. Okay. See if you can remember. In you come and see if you can do it. Off you go. ทำเองเลยครับเราเริ่มที่จะเสร็จทำเองครับเริ่มจากเดินเข้ามาก่อนนะครับที่บอกว่าเช็ค Come in and talk to them. ครับเราลองเรียกกันเลยครับ Okay. Yeah. Good sound. Make sure they are breathing. You must make sure they are breathing. ต้องมั่นใจว่ายังหายใจอยู่นะครับไม่ใช่ปกตินะครับ ล้มในเจ้าไม่ลุกไม่ได้ Keep talking to them. พยายามเรียกนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไง That's it. Don't let go of the hand. Hold his hand. Keep your hand against his. Keep your hand against his. อ้าว Squashed. อะไรขึ้นอื่นแล้วเหรอ Right. Okay. Good. Okay, go back to your seats. Now that's what we do to an unconscious person who is breathing and he is on their back. Fine. นี่คือเป็นการสาธิตในส่วนของเราพบคนหมดสติอยู่นะครับที่นอนครับ Okay. But not everybody ends up on their back. When they collapse, when they fall, not everybody falls on their back. ครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเสมอนะครับที่จะพบคนหมดสตินอนอยู่ในลักษณะแบบนี้ Okay. Sometimes they land on their front. Brooke, can you be on your front? Be on his front. On front. บางคนจะปั้มอะไรครับ On your front. เอาในการหมดสติครับ If you come across him like that, he's not too bad, is he? Not too bad. Not too bad position. ครับแต่ถ้าเขาเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นท่าที่พอใช้ได้ครับ Okay, so you could still talk to him. Can you hear me? Open your eyes. ก็เริ่มเหมือนกันครับ เริ่มถามเริ่มเช็ค You can still get his head back ขั้นตอนเลยครับ and check his breathing. ครับเช็คลมหายใจ But he's very close to recovery position. Yeah? All I have to do is this. I'm finished. แค่นี้เองถ้าเกิดนอนคว่ำอยู่จะเป็นขั้นตอนอย่างง่ายขึ้น Very easy if they're on their front. ครับ Yeah? ถ้าคว่ำจะง่ายกว่าครับ But you must keep checking the breathing. แต่ต้องเช็คเรื่องระบบหายใจก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทำอะไรครับ Okay? Okay. You're going to recover. ขอบคุณครับ Right. Now, what about if it's a child?
the child is unconscious, you can still turn exactly the same way. ครับถึงแม้จะเป็นเด็กเหมือนกันครับถ้าเราพบหมดสติแล้วก็ทำอะไรเหมือนกันครับ If a baby is unconscious, then it's very easy. You have to turn them over, but you can do it in your arms. โอเคถ้าเป็นเด็กเล็กเบบี้นะครับก็ง่ายครับก็คือจับขึ้นมาผ้าบ่าครับ Like just turn them over in your arms. ครับมันไม่ใช่ผ้าบ่าครับว่าครับ And you can go to the phone. แล้วก็ Speak on the phone. Okay. Now, an interesting one to mention. Yeah. Say you have a woman who is pregnant, heavily pregnant, maybe nearly ready to come, maybe nearly ready to be born, maybe nearly not ready. ถ้าเป็นคนท้องแก่ครับ Yeah. If she is unconscious on her back with baby inside, yeah, you have to turn her into recovery position. ถ้าพบคนท้องแก่หมดสติครับอันนี้เราจะต้องจัดท่าที่ถูกต้องให้ครับ But which way are you going to turn her? Are you going to turn her to her left side or to her right? Wow. โอเคครับแกมีคำถามว่าเราจะให้เขาตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาถ้าเป็นคนท้องแก่ Right. Put up your hands if you think it is left side. Put up your hands if it's to her left. ใครคิดว่าเราจะตะแคงซ้ายให้ยกมือขึ้นครับ Five of you. Yeah. Okay. So does that mean the rest of you? Put up your hands if you think it is right. ใครคิดว่าตะแคงขวาครับวางขึ้นครับโอเคครับ They are right. They ต้อง are ครับ right. ต้องครับ Yeah. So why do we turn her? They are wrong. Why do we turn her to the left? The ones who said left, how many of you? You are the right ones. You got it right. Yeah. It is to her left, not to her right. Yeah. You want to know why? To her left side. Yeah. right Yeah. To the left side is correct. Yeah. I keep saying right. พูดผิดนะครับแต่ว่า The left side is correct, yeah. On the right, if Ken is pregnant, which would be really unusual, yeah. You've got the liver here แล้วมีเรามีตับอยู่ฝั่งขวา and the heart here, ครับ yeah. หัวใจ And you have a big blood vessel which comes from the liver to the heart, yeah. ครับฝั่งขวาเรามีตับมันจะมีเส้นเลือดใหญ่ที่วิ่งจากหัวใจไปที่ตับครับ Yeah. If you put the pregnant woman on her right, then the ground pushes up, the baby pushes down, and it stops the blood getting back to the heart. ถ้าเลี้ยงขวาเด็กก็มีโอกาสที่จะแบบเส้นเลือดที่ว่าเส้นเลือดใหญ่ทำให้เป็นได้ครับ So she is better on her left. กระแทกซ้ายนะครับ Yeah? Make sense? Interesting one to know about. Yeah? Okay. Right, now we come to what happens if they stop breathing. We need to talk about what happens if somebody is unconscious, but they are also stopped breathing. And then we need to resuscitate. ครับต่อไปนี้จะพูดถึงว่าพบคนหมดสติแล้วก็ไม่หายใจด้วยนะครับ Okay. Now, I'm going to talk about what would happen. Use the dummy here. If you came across somebody, the one I'm going to start with is like that boy I talked about who drowned. Yeah.
ครับเหมือนกับพบที่เด็กจมน้ำนะครับที่หมดสติแล้วครับ Okay. If somebody has drowned, then you need to find out if they're breathing, and if they are not breathing, you have to breathe for them. ครับกรณีที่พบเด็กจมน้ำแบบที่ว่าแล้วก็ไม่หายใจเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำวิธีช่วยหายใจให้เขาครับ Yeah. So you come across them, there they are, you talk to them, can you hear me? Just like before, yeah? Open your eyes, touch your shoulders, how? And then you open the airway, like this, come down and check, like this, for 10 seconds, and they are not breathing. And then come out of the water. ครับถ้าเกิดพบแบบนี้ทำวิธีที่แกว่าไม่หายใจแล้วก็มีน้ำออกมา Now, there's a very good chance within the first minute that you can get them breathing again. มีเวลา1 นาทีนะครับที่จะช่วยเขาหายใจได้ครับ Yeah. The boy that I mentioned in the hotel, he had been under the water. We don't know how long. His father had got him out of the water, but they didn't know how long he'd been in the water. ครับสิ่งที่แกเจอในวันนั้นก็คือเด็กเนี่ยจมอยู่ใต้สระแล้วพ่อก็อุ้มเด็กขึ้นมาครับซึ่งแกก็ไม่รู้ว่าจมลงไปกี่นาทีแล้วครับ You have a little flap at the back of your throat. It's called the epiglottis. Yeah? And it closes over. ครับแกบอกว่าไอ้ช่องลมที่มันมีลิ้นปีกเกิดเนี่ยมันปิดขณะที่เด็กคนนี้ครับ So if you are under the water, if you're lucky, it closes over and the water does not get into your lungs. เป็นความโชคดีถ้าเกิดลิ้นมันปิดแล้วน้ำจะไม่เข้าไปในร่างกายแต่ถ้าเปิดก็น้ำโอกาสที่เข้าไปในตัวอันนี้พูดถึงคนจมน้ำครับ But it does get into your stomach. และเส้นเก็บเลือด The water will go into your stomach. not solely แต่ยังไงตามไปเข้าไปในกระเพาะครับ Yeah, okay. But if you can breathe for this, whether it be a child or an adult, within the first minute you can get them going again. แต่ยังไงก็ตามภายใน1 นาทีจะเด็กจะผู้ใหญ่ก็ช่างครับมีเวลาที่จะช่วยชีวิตได้ใน1 นาทีแรก Okay, and you start off with 5 breaths. 5 breaths. ครับกระตุ้น5 ครั้งครับ You squeeze the nose, you lift the chin, you get your mouth right over theirs, and you blow in for just 1 second. Yeah, like this. Come away. Blow it again. And again. 5 times. ทำแบบนี้5 ครั้งก็ปิดจุด Yeah. Each time you blow in, you squeeze the nose. You do that 5 times. Yeah. Now, when you are on your back, not breathing, you've got a muscle that keeps everything in your stomach. It's called a sphincter muscle. Yeah. It stops the food coming up. Yeah. Explain that. มันจะมีถ้าเกิดน้ำอยู่ในนั้นแล้วลิ้นไก่ปิดเนี่ยน้ำก็จะอยู่ในช่องท้อง Okay. Now that will relax, and so what's in the stomach can come up into the back of the mouth and into the mouth. after you break Yeah. While you're doing that, it can come หลัง up. จาก5 ครั้งที่เราช่วยเนี่ยถ้ามีน้ำมีอะไรอยู่ในช่องท้องมันจะเริ่มไหลออกมาครับ Yeah. Now, when I was breathing into that boy, some of the contents of his stomach came into his mouth, and it was mainly sweet corn. Yeah. You tell them that. ก็ได้ท Yeah. Sweet corn came into his mouth. ำครับก็หมายถึงว่าไอ้ข้าวโพดหวานอะไรเนี่ยที่เขาเจอวันนั้นนะครับที่ครับ Yeah. And
กียจก็คือต้องทำต่อไปไม่เห็นว่ามีอาหารออกมาแล้วเรารังเกียจก็ไม่ได้ครับ But you don't worry about that. Yeah. The only time I thought about it was last year. My wife prepared a Thai dessert for me. Yeah, sweet corn in coconut milk. Okay. On that time, last year. I think it was last year. ครับที่บอกว่าในวันนั้นคุณเนตรภรรยาได้เตรียมของหวานให้เป็นข้าวโพดหวานแล้วก็กะทิครับ Yeah. And it was just like what came out of his mouth. แกบอกว่าเหมือนกันกับในปากของเด็กวันนั้นที่ช่วยชีวิตไว้นะครับ But it was very nice. But you don't worry about that. Yeah. The 5 breaths haven't worked, so now you do chest compressions. ครับถ้าเราใช้ลมเป่าเข้าไป5 ครั้งแล้วยังไม่ได้ผลเราใช้วิธีปั๊มนะครับทีนี้ Okay. Now, if it's an adult, you would use 2 hands. If it's a child and they are small, you would use 1 hand. ครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้ใช้2 มือกดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยให้ใช้มือเดียว Yeah. So with that boy, he was only 3 years old. Yeah. So I just used 1 hand. เด็กแค่อายุ3 ขวบก็เลยใช้มือเดียวครับ Yeah. And 1 hand in the middle of the chest, right over the heart. The heart is here. So the heel of the hand is in the middle of the chest, right over the heart. ตำแหน่งคือเหนือระดับหัวใจครับขึ้นมาอยู่กลางอกนะครับที่จะกดลงไป Yeah. And you press down with a child 1/3 the depth of their body. 1/3. กดลงไปครึ่ง1/3ของความหนาก็เกิดจะได้ At the bottom. Yeah. Okay. 1/3ของความหนาของตัว Okay. And if they're small, use 1 hand, and it's like this. It's 120 times a minute, and you do 30. Sounds 30 times 30 แต่บอกว่า times. ให้ใช้ความถี่ในการกดเนี่ย120 ครั้งต่อนาที Yeah. So it's like this. 30 ครั้ง30 times slowly. 30 times on the heart. And if that doesn't work, then another 2 breaths. So you start with 5 breaths, and then 30 compressions, and then song 2 breaths. So 5, and then 30 to 2, 30 to 2, 30 to 2. 2 breaths. โอเคสลับกันนะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นให้สลับมาเป่ามา2 ครั้งแล้วก็กลับไปปั๊มใหม่อีก30 ครั้งสลับไปสลับมา Okay? But if it's a child or even an adult that has drowned, in the first minute there's a very good chance that you will get them going again. Start breathing again. Yeah? โดยสถิติแล้วแกบอกว่าส่วนใหญ่จะฟื้นทำภายใน1 นาทีนะถ้าจะฟื้นนะครับ Yeah? Now with that boy, I tried 5 breaths. Didn't work. I did about half of these, halfway through 30, and then he started to cough up more sweet corn. ครับของเด็กวันนั้นเนี่ยแกเป่าปากไปแล้ว5 ครั้งไม่ได้ผลแล้วแกก็มาปั๊มแต่ปั๊มไปได้ just half 15 About 15. แกปั๊มไปได้ครึ่งหนึ่งทีนี้เริ่มสำลัก Yeah, and then he was breathing. So then he was unconscious and breathing. So I put him in the recovery position. หลังจากนั้นพอเขาเริ่มหายใจปุ๊บแกจับปั๊มตัวเพื่อจะให้ของที่ในท้องนะครับ Yeah, and hospital wasn't that far away in Cronin, only 5 miles away. Yeah, so eventually ambulance turned up,
By the time the ambulance turned up, he was conscious and he was standing and he was hugging his family. ก็โชคดีที่เด็กวันนั้นพอแกทำแบบนี้เสร็จปุ๊บสักพักรถพยาบาลก็มาแต่ว่าเด็กก็เริ่มเดินได้เริ่มคุยได้แล้วก็ยังเป็นปกติ So what that proves is that you can save someone's life without the ambulance, without the medication, without the drugs, without the blood transfusion, fluids, oxygen. You don't need any of that. At this stage, just doing that can save someone's life. ครับแกสรุปให้ฟังว่าเราสามารถช่วยชีวิตคนเนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายเท่าออกซิเจนรถพยาบาลอะไรต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง But nobody in the hotel knew what to do. Not one single person. แต่ในวันนั้นที่รีสอร์ทที่กระบวนการไปไม่มีใครมีความรู้ในบริเวณนั้นเลยเนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายที่ถ้าไม่มีแล้วโอกาสที่เด็กจะเสียชีวิตก็คงจะเป็นเกิดขึ้นได้ครับ And if I had not been there on that day, I could have been out somewhere because I was on holiday, then that boy would definitely have died. ครับก็คงจะเสียชีวิตแน่นอนถ้าเกิดแกไม่ได้อยู่ในวันนั้นครับ Yeah. But you know what to do now. And if you see something like that, instead of panicking and thinking, oh, it's the ambulance that we need, you can actually save someone by doing that. ครับก็ณตอนนี้แล้วพวกเราทุกคนได้มีความรู้พื้นฐานในการช่วยชีวิตแล้วเนี่ยแกหวังว่าสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะช่วยชีวิตคนอื่นได้ And yes, he went to hospital and they kept him in and he came out the next day and he was fine. Yeah? So if a member of your family drowns, then you can save them. ครับแกก็บอกว่าในวันนั้นเด็กก็เข้าโรงพยาบาล1 วันแล้ววันรุ่งขึ้นออกมาก็เป็นปกติแล้วแกก็บอกว่าเราจะสามารถทำแบบนี้กับในครอบครัวของเราหรือคนที่เรารู้จักกันนะครับ Now, if it's a baby that has drowned or stopped breathing, then you give them 5 very small puffs over their mouth and nose together for the baby. Yeah. ครับแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะครับก็เป่าไป5 ครั้งแต่ว่าให้ใช้ความเบาๆครับ Yeah. And if it's not worked, you put one finger between their nipples and another finger next to it, and you press down like that on their heart. Yeah? 2 fingers. ถ้าเป็นเด็กเล็ก how old for a baby Baby, well, normally we say a baby is like 0 to 1. โอเคแต่เด็กเล็กที่ว่าคงต่ำกว่าขวบ Yeah. But it's how big they are that matters. You might have, say, a baby like 18 months that's very small, and so you would treat it like a baby. ก็คงดูจากตัวเล็กๆเป็นหลักแล้วกันคงดูอายุไม่ได้ไม่ให้ใช้วิธีแบบที่แกว่าครับ Yeah. And if you are in doubt, then treat them as a baby. Yeah. ก็ให้ดูตัวขนาดเศษเกตครับ Yeah. Okay. Does that make sense? Any questions on that? มีใครสงสัยคำถามเกี่ยวกับเรื่องการช่วยชีวิตคนตรงนั้นไหมครับ So let me just show you that the whole thing. Yeah. Come in. Can you hear me? Open your eyes, touch your shoulders. You do this. Out. Check breathing. Middle breathing. You got something with you. You said come out. Not worked. If it's a child, 1 hand. If it's an adult, 2 hands, like this. ถ้าเด็ก1 มือถ้าผู้ใหญ่2 มือนะครับบางทีประมาณเนี้ยนะ If it's a child, 1 hand. ถ้าเด็กมือเดียวนะครับ As a baby,
อันนี้ Two เลข fingers. 2 นิ้วครับ Yeah. 30 times. And then 30 2 ครั้ง breaths. แล้วก็สลับกับไปเป่าปากใหม่2 ครั้ง Yeah. 2 more breaths. And then you just carry on. ครับสลับอีกที 32. How long 32. is it the worst case All right. If you're on your own with this person, then what we say is that you do it for 1 minute, and then you have to call for an ambulance. Get your mobile, whatever, make a call. Yeah? 1 minute and then call. แกแนะนำว่าให้ทำ1 นาทีแรกก่อนนะครับแบบนี้ถ้ายังไงเสร็จแล้วก็ต้องรีบโทรแจ้งรถพยาบาลแต่1 นาทีแรกให้ทำตามขั้นตอนนี้จะฟื้นหรือไม่ฟื้นนะครับ And the reason it's 1 minute is that you can actually get them started again in that first minute. ครับแกบอกว่า1 นาทีแรกที่สำคัญที่สุดที่ว่าต้องทำตรงนี้ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะครับจะหายใจหรือไม่หายใจอยู่ที่1 นาทีแรก But there is a different thing to know. If it's an adult and they haven't drowned and they've stopped breathing, then they may have had a heart attack. Yeah? And in that case, you go straight into 30 to 2, but you must have the ambulance on its way with a defibrillator, which is โอเคแกกำลังพูดถึงว่าถ้าคนจมน้ำแล้วเป็นโรคหัวใจด้วยตรงนั้นแบบที่เอาไม่อยู่ต้องเรียกรถพยาบาลแล้วต้องมีตัวกระตุ้นไฟฟ้ามาช่วยกันนะครับนี่ก็เลยนั่นเป็น okay. Any questions on that? Yes I have Yeah. How long the people drop 5 minutes 3 minutes 3 minutes that they can survive Right. Well, it does depend. It depends how it's happened, how old they are, and what's happened. If they've had a heart attack, then you really need a defibrillator, which is really we need that within 8 minutes. Yeah. Do you want to tell them that? ครับผมถามแกว่าถ้าจะเจอคนจมน้ำเนี่ยจมนานเท่าไหร่ที่คิดว่าจะรอดที่จะช่วยได้3 นาที 5 นาที 10 นาทีแต่แกอธิบายอยู่ว่าถ้าคนนั้นเป็นโรคหัวใจด้วยเนี่ยคงใช้เวลาประมาณ8 นาทีที่จะรู้ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับ And I talked about Norway earlier, yeah. You know, I said 95% of the people know first aid in Norway, yeah. They all know how to use defibrillator too, and they are everywhere you go. There are defibrillators all over. ครับแต่ถ้าเป็นประเทศนอร์เวย์ที่แกพูดถึงกับคนรู้เนี่ยเริ่มเป็น 95% มันไม่มีปัญหาเลยมันช่วยชีวิตได้ง่ายแล้วก็ในเครื่องกระตุ้นเนี่ยมีทั่วไปนะครับ But not in Thailand. ว่าอินไทยแลนด์ But you know, you can really make a difference by just doing the things we've done today. You can go away from here, and one day you can save somebody's life. That's what I, hope from this course is that one day you can save someone. ครับนี่ก็คือเป็นที่มาที่แกพยายามจะถ่ายทอดความรู้ว่าสักวันหนึ่งถึงแม้เราจะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีความสามารถแต่เราจะช่วยคนอื่นได้ในอนาคตจะเป็นสิ่งที่แกคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์ And I really do suggest to you, you've all got families, that you do some of this with your family, especially physicians, that you teach your family what you've done today. You've got that sheet. You can teach the family, and one day they might save you. แกหวังว่าพวกเราจะไปบอกครอบครัวบอกคนรู้จักตามในตัวแผนที่แกให้ไว้นะครับเพื่อจะได้ให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นครับ Okay. Does anyone want to ask about anything else that we haven't covered? มีใครมีคำถามไหมครับ Any other things? ครับท่านจมน้ำเพื่อนมาได้แล้ว
case they're drawn, but still breathing, and what the position that he should do after when he's still breathing. Still breathing. Well, these positions, what we started with, were for breathing conscious people. จากคนละอย่างพวกนี้จะใช้สำหรับพวกคนเราเรียกเนี่ย You mean if you resuscitate and they start breathing? the body under of the but he's still breathing. Right. If they're breathing, you put them in the recovery position. Yeah. If they become conscious, then you either get their legs up or sit them up, depending what's wrong. ครับ Yeah. แก Okay. Right. I come across somebody and they're not breathing. Yeah. I resuscitate. ครับโอเค this case we understand. Okay. And they start breathing. I put them in the recovery position. Yeah. And what Yeah. If they then become conscious, it depends what's wrong with them. If they had a heart attack, I sit them up. If they've got a cut leg, I get their leg up. So I go back to these positions. โอเค Yeah? เมื่อกี้หมายถึงจมน้ำหรือทั่วไป คือจมน้ำหมดสติแต่ว่ายังหายใจอยู่ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือ we understand what the unconscious but he asking about the people that drawn under the water but he's still breathing what they do Well, we did that earlier, and we said get them over on their side. Yeah? Because then, if they are going to be sick, they're better off on their side. So it is like a recovery position. ครับ If they're breathing and conscious. Yeah. Number 4, bottom left. number 4ที่นอนตะแคงถ้ายังหายใจอยู่ Yeah. Good job. Let me ask how long for underwater that he can survive if he Yeah. survive. Well, you know that boy, his father was looking for him, and he couldn't find him. So you tell him that. You tell him that. โอเคกรณีของเด็กวันนั้นเนี่ยเมื่อกี้ก่อนนั้นผมถามว่าแล้วคนจมน้ำเนี่ยอยู่ใต้สระน้ำเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงจะคิดว่าช่วยชีวิตได้แกบอกว่าวันนั้นเด็กอายุ3 ขวบที่จะช่วยจมน้ำแล้วพ่อเขาหาไม่เห็นหาเด็กไม่เห็น Yeah. And then he saw him at the bottom of the ห swimming ลัง pool. จากนั้นพ่อก็ไปเห็นลูกจมอยู่ใต้สระน้ And then he dived in and got him out. ำแล้วพ่อก็ดำลงไปพุ่งลูกมา Yeah. And then he was standing there holding him like this, แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาพูดทำไมไม่เฉย not knowing what to do. ครับ He might have been under the water for 5 minutes. ครับสำหรับเด็กคนนั้น5 นาทีที่จมอยู่ใต้น้ำโดยประมาณที่ว่าจะตอบคำถามลงไปนอนหมดสตินานแค่ไหนที่คิดว่าเราจะช่วยได้5 นาที 10 นาทีคิดว่าจะช่วยได้ But I still got him back. ครับเราก็ช่วยได้ So you don't know. Some people can survive for longer than others. แต่มันไม่แน่นอนบางคนสั้นยาวอาจจะจมแค่1 นาทีก็ช่วยไม่ได้บางคนจมเป็น10 นาทีก็ช่วยได้นี่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยครับ Yeah? But obviously after a certain length of time, they're going to be dead. Yeah. Okay? Right, any other questions about anything else? Well, that might interest you, you want to know about? We've got 5 minutes. โอเคครับมีใครมีอะไรจะครับเราเหลือเวลาอีก5 ถึง 10 นาทีครับ Okay? ผมครับ Well, I hope you enjoyed it, and I hope it will one day be of use to you, and you know now how to save a life in an emergency. ครับแกก็หวังว่าเราคงจะไปช่วยคนอื่นได้นะครับในกรณีฉุกเฉินในวันข้างหน้าครับว่านะครับ Okay. ตอนเสร็จแล้วจะ Thank you very much. ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคถามบอกว่า
Thank you very much for teaching us this course. We hope someday you will help other people that you train us for today. Okay, you're welcome. ผมหวังว่าคงจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างที่แกพูดนะครับสักวันหนึ่งถ้าเราได้ใช้สักครั้งหนึ่งแค่นี้ก็เกินพอแล้วครับสำหรับประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมนะครับก็ปรบมือให้พวกเราเองนะแล้วก็ทางค่ายทหารนะครับหรือว่าใครอยากจะถ่ายภาพถ่ายอะไรเพื่อจะไปถ่ายทอดเป็นเอกสารอะไรครับเชิญนะครับให้กับพี่เกียรติ please Oh yeah, yeah. and we have gift small gift from ราชวดีของคุณจอยครับนะครับครับครับอีกน้อยอีกนะ I think you see that wrong. ครับคนล่างไหมนั่งคนเอาคนกับไหนล่างได้ก่อน Oh, you have some things. There are a few things here. If you want them, you're welcome to take them. There's some gloves. There are some resuscitation face shields. You know, if you want to put them, when you blow in somebody's mouth, you can put this over their mouth first. Yeah. I have a couple of slings, arm in, and I have some plasters with those positions on. Yeah. If you want to take any of that, you're welcome. You can have any of those things. โอเคครับนอกจากแกจะใจดีมาสอนเราแล้วแกยังมีของฝากให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นในตัวหน้ากากเป็นในที่รองกระเป๋าปากแล้วก็เป็น what is Plasters, plaster cuts. ตัว plaster นะครับ and what is That's just information about อ๋อ resuscitation. พูดเล็กๆก็ใครอยากจะได้ก็แบ่งๆกันก็แล้วกันนะครับตรงนี้แต่ก่อนที่จะก็ขอถ่ายภาพก่อนของทีมราชาวดีนั่งทุกคนก็ได้นั่งภูเขาทุกคนแล้วเชิญพี่ๆยืนตรงนี้นะครับตัวคุณจอห์นสิทธิ์ยืน Sit there. Yeah. Okay. นะครับเติมทางซ้ายนี่คือโอเคนะครับนอนเลย ที่ไทยรัฐทีวี Looks like I've been arrested. ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ